doaku. Ama ina ba talifusö fefu, u'owai ita ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ya'ahowu. Falukha zui ita ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. Ba fatua lö ubotokhi, ubaso zi tobali angerenuada, ba da talau mangandrö. He Yehowa Lowalangi sangorifi ya'aga ba döi Yesu. Asambalö ma'andrö saohagölö wa'omasimö si lö tebulö ba lala wa'aurimö. Faduhu dödöma wa ya'ugö dödö naföma. Me aboto sibai ba dödöma, ya'ugö wa'aduhu, ya'ugö lala, ya'ugö wa'auri. Andrö lö tebulö masuno döimö andrö, me ma'ila ha ya'ugö Lowalangi sangorifi nosomö. Ba zi mane Tua Yesu, omasiga ma'angerönusi daroma limö, andrö mualagö khöma Gehehamö andrö sanolo ya'aga ba wangosisi'ö taroma limö andrö, irege tola mafalua ia ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Wasiat, nihalö moroi ba zura Zinunö 98. Ba sia'a ni'angerenusi ba da'ö, tehalö ia moroi ba zura Zinunö 98 ayati 4, imane taroma li Lowalangi, "Mi'owuawua'ö dödö ya'ami dozi tanö, mi'a'iki ba mi'anunö." Andrö ba si tobali tuhonia ya'ia da'ö sinunögu wangandrögu. So samösa zi fahuwu samatunö me alua wa'akaliru ba ndröfi 1998. Me so ia ba nomo si lö fandröndröu sibai moroi ba nahia da'ö, no ifasui ia fa'ata'u. No i'ago hua, ma no i'ago hua zimbo, me so nitutunura ba irongo tögi dalingania waguaguasa zato. Ba wa'ata'unia andrö, ba lö sa'ae ba dödönia wolau fangandrö. Asambalö zi tola ifalua ya'ia da'ö ilau manunö moroi ba zura Zinunö 23. Yehowa gubalogu, i'anunöisi manö zinunö andrö. Tambalingagö manö zinunö andrö, lö fagölö ia ba wangandrö. Sinunö 98 idönia'ö zamati ena'ö molau sinunö si bohou khö Zo'aya. Idönia'ö banua Lowalangi ba wolau fanuno awö zinunö khönia, ifaehagö göi wa banua nifazökhi Lowalangi fao wanuno So'aya. Sinunö andrö ba no famaduhu'ö wamatida. Na tafaehagö zinunö soroi dödöda, ba no tatandra wangandröda saohagölö khö Nama. Ya lö mamalö ta'asuno Lowalangi, gofu ha wa'oya halöŵöda, ba wa'oya göi howuhowu ni'amolagö Zo'aya, ya talau khönia zinunö fangandrö saohagölö, sinunö ni'anunöisi si fao fangandrö saohagölö awö wamati. Ba no fangandrö zamati zi manö, sinunöda andrö tola manö tobali fa'omuso dödö ba fa'owuawua dödöda, he ya'ita sanuno, ma sanunö, he göi niha samondrondrongo ya'ia. Da'ö si tobali angerenuada, mangandrö ita. He So'aya, saohagölöu daroma limö, ba zi no öfaehagö ba lala wa'aurima. Andrö ma'andrö khöu, böi tebulö ndra'ugö ba wanolo ya'aga bongi ma'ökhö. Ena'ö sabölö ndra'aga ba wamati, ba wolulu boto, ba wolu'i röfa, irege lö tebulö ndra'aga ma'o'ö ndra'ugö götö wa'aurima. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Si manö si tobali angerenuada, ba ya faoma itolo ita Lowalangi, Ba ena'ö göi tatureheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. U'owai ita fefu, ya'ahowu.